Three people, no be small thing. E don happen, e don set. Juju Ekwensu. The time wey e be say Anita Joseph dey tell you say remove hand for another person husband. You know wetin you do to Anita Joseph now? You know say na because of Anita Joseph na you be carry that foolscap paper come outside. Say na so you wan come dey expose actresses. You wan come dey expose them. Why? Because they refuse to support you. Juju Ekwensu, you know say you and Anita Joseph were good friends before. You and Anita Joseph were good friends. Anita Joseph, come see the way you take dedicate your time for another person husband wey no be your own. Na him make am wey she come tell you say, "Wepụ aka enwe n'ofe." You come tell Anita Joseph say, "Láyé o, you no go leave May Edochie husband for am." Anita Joseph come tell you say, since e be say you no wan leave am, ah, him don comot o, him don remove hand for anything wey concern you. Anita Joseph see am say, if he support you for this kind life, he no know wetin her tomorrow go be like. Anita Joseph see am, e come say no, he no go fit support you. Now when you don see am say Anita Joseph no dey your side, you and Yul Edochie, una come strategize wetin una wan do. Una come begin dey talk am for media say na so people dey talk about una, dem dey do undo, say una get evidence. Because say why? You saw that girl they call Legit Queen come outside, come begin dey talk. That is the reason why you came outside to talk. Yes. My country people o, before I will continue with this gist, I go first welcome my amazing people first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My country people o, I welcome una. In case una never subscribe to my channel, abeg make una hit the subscribe button o. Turn on notification so una go dey notified anytime I drop a new update. I want to say very big thank you to all my subscribers. To those wey dey watch me for Facebook, I appreciate una so much o. May God bless you all. My people, my people, kasala don burst for the area side. Juju Ekwensu nwụrụ anwụ don start. I know the reason why Juju Austin dey look for Anita Joseph now. I know the reason why Juju Austin dey look for how she and Anita Joseph go fit take make friend or make up. Ever since wey Sarah Martins comot for Juju Austin life, Juju Austin come make fear tey. Juju Austin now dey look for people wey go help them. Even Yul Edochie, because na their two dem dey go dey give people the wrong narratives. Dey tell them lies upon lie so that dem go fit dey support them well well to dey drag May Edochie. Now wey e be say Sarah Martins don gather know the truth, Sarah Martins now waka leave them. Let me speak the American English like that o. The thing guy take dey sweet me one kind. Ọ na-asọ, ọ na-asọ ụsọ. You no go. Hey, my people, when I hear this gist, I come say, eh, I am not surprised. I am not surprised say Juju Ekwensu now dey go around, dey look for persons wey go help am out. No be small thing. My ogbonge and pokilicious people, e don happen. Judy Austin go to one person wey dey close, dey beg the person say, abeg, make e help am. For wetin? Say make e help am talk to Anita Joseph. He wan beg Anita Joseph, make Anita Joseph, im dey sorry. Now say, eh, when did that start? Wetin concern Judy Austin concern Anita Joseph. Judy Austin, abeg, mind your business. Leave Anita Joseph alone. Anita Joseph no need you. Don't come and drag her into all this your nyama nyama. Because Anita Joseph na woman wey be say dey respect herself. She dey respect herself. Anita Joseph don be, she see it from the very first beginning. Say, eh eh, I no go fit go support another woman, drag another woman husband. No. I no go fit go support another woman, remove peace for the woman home. That is why she stand for May Edochie. That is why she is here for May. Wey come be say e dey pain Juju Ekwensu. To the extent e come dey look for everything wey go use take lie for May head. Juju Ekwensu carry Sarah Martins sit down. E belleful Sarah Martins with a lot of lies. Telling Sarah Martins say na so that one happen, na so that one no happen. Whereas na lie. Sarah Martins don come now to know the truth now. Sarah Martins come say, eh eh, I no go join you do this type of thing or live this type of life. My people, my people. Now, wetin we dey hear now be say Judy Austin don go send some persons to call Anita. E come tell the person say make e help am beg Anita Joseph. Say make Anita Joseph abeg, make she forgive everything wey e don do to am. Now I come say, you cannot beat somebody for outside. Make you come go use cloth cover the person for inside house. Na for online here, na you come out with one foolscap paper wey nothing dey inside. Come dey hala, dey hala, you dey hala, you dey hala. You come help you write a very nice write-up say Juju Austin speaks. Nigerians don wait for the Juju Austin speaks, dem no see Juju Austin speak again. Ah, Juju Austin say e dey come make come expose somebody. Online in-laws come dey say, eh, na May. E wan come expose May. E come out, come begin dey talk another different thing. Those persons wey dey support Juju Austin before, some of them come decamp because of that incident. Wey Juju Austin take talk am say e dey come speak. They were waiting for her to speak, but she was unable. All those things was because she saw Legit Queen dragging Anita Joseph and Uche Elendo. Now you want to come and beg? Beg for what? Beg for which thing? Why you wan beg? Who you dey beg? My country people. No be small thing o. No be small thing dey happen. Juju Ekwensu dey send persons dey go dey meet Anita Joseph. And Anita Joseph tell am say he can never, he can never do anything with Judy Austin. According to the person wey drop am for the media space, he say Anita say he no get hatred for anybody, he no hate anybody, but make everybody dey their own lane. Make Juju Austin go away. He no get time for Juju Ekwensu. Now I say very good. You no hate anybody, but you set your boundary. You understand? Very correct, Anita. You are a woman of wisdom. I respect you, Anita Joseph. You be better person. You have stand the gap for May from the beginning, and you are still there, still going. No matter wetin Juju Austin do o, no matter how he come media, come knack am for table reach o, you no send. God will bless you, Anita Joseph. You see, anybody wey dey support May, their life dey blossom, their life dey go well, dey go smooth. May Edochie, the type of grace wey May carry, e dey transfer and also dey give those wey love am. Yes, so your ways go come dey open like this. Men go dey favor you, women go dey favor you. Wetin dey pain you pass for your mind, wey you wan make God do for you, sharply, God go do am. For the eyes of your enemies, e go happen. God go bless you, Anita Joseph, with that very thing wey you dey ask God for, wey dey inside your heart. God go do am for you. Go and mark it down. I go leave am here. Make una like, make una share. Na Patience Blogs TV dey bring the update. I will catch una for my next one. Una bye bye yo.